كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 726-нчы гьадис. وعن حفصة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يجعل يمينه لطعامه وشرابه وثيابه. Гьафсат агьлюсю айта, Пайхаммар онг ягъын ашайгъан затгъа да къоллай эди, сув иче буса да къоллай эди ва опуракъларын гие буса да. Гёрдюк чю, гьали бар затда къолланагъанын англадыкъ. Янгыз ашайгъанда тюгюл. Гьали бола чы бирев, ашай туруп, бир якъдан бир стакандан сол къол булан сув ичегенлер бола. Сувгъа да онг къол. ويجعل يساره لما سوى ذلك. Шундан къайры затлагъа, башгъа затлагъа сол къолун къоллай эди.